Bivanye n'uko amategeko y'umugambwe yacu yubatse, byihutirwa nuko dukora ikoraniro kaminuza kugira ngo rishireho indongozi, gutyo izo ndongozi zishobore kuba hagati y'umugambwe n'abarongoye igihugu ku nzego zitandukanye, ku ma province, ku makomine, ku mazone, gutyo noneho ibikorwa bishobore gukorwa neza ata muntu yikiye ku wundi, kuko murazi yuko birakunze gushika abantu ngo bakoze inama ngo zitazwi n'amategeko, ibintu nka mwene ivyo. Ivyo nivyo bashobora. Ibihe vyiza nivyo ndabipfurije mwe banywanyi bakunzi bacu mudahengeshanya kudukurikirana no kutwumviriza muherereye irya nino mu makungu ya kure. Mwese muri ku mugabane w'Abanyamerika, ku mugabane w'Abanyaburaya, ku mugabane w'Abanyaziya, bari ngaha muri Afurika, mu Burundi, mu bihugu vy'ibibanyi vy'Uburundi nyine, mu buraruko mu Rwanda, mu burengero muri Congo, mu buseruko muri Tanzania, abari ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomini, imitumba, ubucimbira, imisozi bigiye bitandukanye, bivanye n'aho buri umwe wese adukurikirana aherereye. Mwese mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa fyonda s'abonner. Hama uraca uja ngaha iburyo, urafyonda no kwako kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru agezweko ariko aravugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, reka tuyatangurire kuri iyi nkuru ivuga ko abasenyeri bagiriye umukuru w'igihugu Varisto inama yuko mu gihe batunganya amatora bagomba gutunganya amatora buri umwe wese yibonamwo. Agathon Rwasa, nk'uko muvyumvirije mu ntango z'aya makuru, abisaba ko bagiye kwinjira mu bihe vy'amatora, ko basaba igihugu c'u Burundi gutunganya amatora abereye buri umwe wese, apana amatora atarimwo ubusuma nk'uko bisanzwe bigenda ubwo umugambwe CNDD FDD, umugambwe uri ku butegetsi, ubandanya kwiba amatora, ubandanya kwiba amajwi y'abatsinze. Ivyo vyose muraza kuvyumviriza muri iyi nkuru. Naho kandi tukiri mu mugambwe CNL, nawo tukaza kuwinjiramo tukababwira ibiriko biravugwa muri uyu mugambwe CNL, umugambwe utavuga kumwe n'ubutegetsi bwa CNDD FDD. Turababwira ibikorwa biriko birarangurwa muri uyu mugambwe. Mu yandi makuru, mu gihugu ca Tanzania naho turanyarukirayo. Abarundi babiri barishwe bazira ko bagiye kurima inyuma y'ikambi. Bari basanzwe bacumbikiwe mu ikambi ya Nduta ngaho mu gihugu kibanyi ca Tanzania. Abo Barundi babiri rero bakaba baragiye kurima inyuma y'iyo kambi, aho baciye bagandagurwa n'ubutegetsi. Biravugwa ko ari ubutegetsi, abiswe abasungusungu n'abatumwe n'ubutegetsi nibo ngo bashobora kuba baragandaguye abo Barundi bahungiye ngaho muri ico gihugu kibanyi, igihugu kibanyi ca Tanzania, igihugu gikorana na leta y'u Burundi mu kwirukana Abarundi bahungiye ku butaka bw'ico gihugu. Nyamara ibindi bihugu bibanyi, ibindi bihugu bitandukanye vyahungiyemwo Abarundi, atakindi gihugu kivugwamwo kwirukana Abarundi bahungiye ku butaka bw'ivyo bihugu. Nko mu Rwanda bariyo mu kambi y'Imahama, Mugombwa, ngaho ni muri Gisagara, ni mu bumanuko bw'igihugu cacu Burundi, ni hakurya y'intara ya Ngozi, hakurya ya Kayanza, Murantunga, aho ni hakurya y'Akanyaru. Wambutse Akanyaru uhitira mu bumanuko bw'igihugu c'u Rwanda, ngaho hakurya ya Kayanza. Abarundi bahahungiye rero bakaba ata ngorane bahafitiye, mbere n'abajanywe ngaho mu buseruko bw'ico gihugu c'u Rwanda mu kambi y'Imahama nabo nta ngorane bafise, ariko Abarundi bahungiye Induta barageramiwe cane. Abahungiye mu gihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo mu kambi ya Murongo, mbere kandi no mu kambi yo mu Rusenda nabo baratekanye, ni mu gihe abahungiye Induta bo bariko barirukanwa. Ntuze uje kure, mu kanya turaje tuguhe impfunyapfunyo z'aya makuru tumaze kuguha, turayaguha mw'idonido, ni mu kanya isase, sangwe kaze. Sangwe kaze banywanyi bacu, nsubire ndabaramutse ndabahe n'ikaze. Amakuru yacu reka tuyatangurire kuri iyi nkuru iriko iravugwa ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, inkuru iriko iravugwa ku mukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye n'ivyo abasenyeri ba Ekereziya Gatolika baciye bamusaba. Mu nkuka y'imisa yabaye ku munsi wa Asomusiyo, Musenyeri yasavye umukuru w'igihugu yari yitavye iyo nkuka y'imisa, amusaba ko mu bagiye gutunganya amatora, umugwi CENI, imigwi CEPI itunganya amatora, bagomba kuzotunganya amatora azoba ku mugaragaro ata muntu n'umwe akumiriwe muri ayo matora. Ni mu gihe amatora yabaye mu myaka yaheze, mu mwaka w'2020, vyavuzwe ko habayemwo ubusuma, habamwo ubunenge bwinshi nk'uko Kiliziya Gatolika yaciye ibishira ahabona bivuye mu ndorerezi z'iri shengero rya Kiliziya Gatolika. Baciye bavuga ko amatora yarimwo utunenge twinshi. Ni mu gihe Agatoni Rwasa yariko aritura sentare, aritura inzego zitandukanye, aritura abasenyeri, abereka ko yibwe amajwi, ko ari we yari yatowe mu kibanza c'umukuru w'igihugu, ariko umugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD baca biba abatora bikozwe mu manyanga n'uwari umukuru w'igihugu w'ico gihe umuhisi Petero Nkurunziza. Abo ngo nibo baciye bakora amanyanga biba amatora, batangaza ko umukandida wa CNDD FDD Evaristo Ndayishimiye batazira Neva ko ari we yatahukanye ikibanza c'intsinzi, atahukanye intsinzi mu kibanza c'umukuru w'igihugu. Ivyo vyose rero ngo biboneka ko vyoba hari harimwo ubunenge bwinshi, kuko ngo umugwi CENI w'ico gihe woba warivye ayo matora, nk'uko Agatoni Rwasa yaciye agenda abishikiriza, kandi n'izindi ndorerezi zitandukanye zari zavuye mu makungu, zimwe zimwe zaravuze ko amajwi yibwe n'umugambwe uri ku butegetsi. Ku rubuga rw'imyamamazo CNL, umukandida wayo Agathon Rwasa, vyaraboneka ko yaba afise abantu benshi cane babaga bitavye iryo sango ryo kuja kwamamaza umukandida wa CNL, kandi ngo hari n'abataraja ku rubuga bivanye n'ubwoba baba bafise, ariko mu gihe c'amatora bakaba baratoye Agathon Rwasa, banse kubigaragaza ko bamuri inyuma, ariko mu kuja gushira mu bikorwa mu gihe c'amatora bagatora Agathon Rwasa. Agathon Rwasa avuga ko rero mu guharura amajwi hari ibitigiri bagiye babesha. Kuri ubu rero Ekereziya Gatolika ikaba ihejeje gusaba umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye ko mu vyo akora vyose atunganya amatora adakumira. Ni mu gihe umugwi CENI, imigwi CEPI, kuri ubu ngubu abayiserukira baciye bakuramwo abihebeye Imana bo mw'ishengero rya Ekereziya Gatolika. Benshi babona ko rero mu gihe bakuyemwo abo bihebeye Imana, abo basenyeri n'abapatiri, ngo bafise gahunda yo kwibana, cane cane ko abo bapatiri n'abasenyeri aribo babandanya gusemerera bavuga ko ibiriko birakorwa n'ubutegetsi, ibiriko birakorwa na CNDD FDD atari vyo, bo mu gihe ata ruhande na rumwe baba bahagazemo. Ngo baciye babakura muri ico kibanza co kuba baba abaserukizi no guhagararira mu mugwi CENI, baciye bakurwamwo ikibanza cabo, ntaco babahaye. Ni mu gihe abo mu mugambwe CNL nabo babandanya gusemerera, bavuga ko ibibanza bagomba kuronka atari vyo baronse, ngo baronsemwo ibibanza bikeyi cane, kandi ngo no muri komite nyobozi z'umugwi CENI n'imigwi CEPI ngo nta na kibanza c'ubuyobozi baciye bahabwa. Ivyo byose bakaba baraciye babandanya bavyiyamiriza. Kugira ngo amakuru mwene nk'aya aza kugera ko, fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'Icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'Igifaransa, fyonda s'abonner. Hama uraca uja ngaha iburyo, urafyonda no kwako kano kameze k'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe, kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa n'agahwane.